Daerah sekolahan teman-teman. Oh, ini ada sekolahan di sini teman-teman. Kita belok kiri dulu ya teman-teman ya.